el paso anterior a empezar bachillerato. Y lo teníamos como libro de lectura y todos los días leíamos unos párrafos de él. Íbamos pasándonos de un niño a otro niño y tal, y leíamos el cuento. Y a mí me enamoró aquellos relatos, porque bueno, pues la imaginación del niño que te contaba y tal, y para mí fue algo que agradezco mucho haber leído El niño Quijote. Pues muy bien, pues muchas gracias. Ahora Alonso os va a leer un poema. Mi poema lo titulo No temáis, compañeros. No temáis, compañeros. Vosotros sois memoria y nadie os va a olvidar. Sois vosotros los libros, el granero que guarda el alimento del tiempo que ha pasado. Sois vosotros, los libros, el espacio perfecto donde archivar la vida, su verdad, sus mentiras, sus luces y sus sombras. Sois vosotros, los libros, el espacio infinito donde vive la magia de la imaginación. Llegarán tempestades eléctricas rugiendo, ofreciendo sus nubes de almacenar palabras. Y veréis que se afana por pararse a subirlas para luego bajarlas, o tal vez encerrarlas para siempre en la selva ordenada del lenguaje binario que oculta la pantalla de un ebú. Y veréis bibliotecas tan globales que no habrá un solo libro que pueda ser salvado de sus voraces fauces informáticas. Gigantescas cárceles donde se alisten libros devorados por lenguas de todo tipo y forma, incluso por idiomas que apenas ya se hablan. Pero nunca lograrán dejaros sin mi mano, dispuesta a acariciaros hoja a hoja, mis libros de papel, por corréis a ese placer de las horas serenas. Nunca os quedaréis sin el regazo de mis ansias. Vos sois el agua clara, apetitosa, que tiembla entre los dedos y bebe cada día, sorbo a sorbo, sedientos mis sentidos. Sois vosotros, los libros, la esperanza que queda, la que pueda salvarnos de esta quema salvaje que amenaza la vida y nos hace creer que somos dioses. Sois vosotros, los libros, la respuesta, la llamada a la calma. Sois la pauta que orienta, que reclama conciencia y amor a un ser humano que ha olvidado pararse a pensar si tiene alma. Os prefiero un papel, queridos libros, porque sois como míos, más cercanos, si os tengo entre las manos y recreo, ese tacto agradable que acaricia, ese tacto agradable que acompaña. Del único poemario hasta el momento publicado por Quijote, del desamor al amor y viceversa, os recito este poema, Simbiosis. Somos como dos ríos que se encuentran para mezclar las aguas de sus cauces, para fluir unidos por los mismos barrancos y laderas hasta lograr el delta en que sagarse. Somos como dos nubes que se han ido, llevadas por el viento, a deshacerse en furia de tormenta y bajar a la tierra en un idilio de lluvia repentina a conocerse. Somos como dos almas que se acercan a verse mutuamente en su infinito y ven que son iguales los espacios vacíos que reservan para el fruto maduro del destino. Yo soy el tosco barro que modelan tus manos creadoras, tú el ánfora de plata en que reposan los sueños que reclamo. ¿Por qué? Un poema de Quijote. Puedo ser, esta noche que no estarás conmigo, un cuerpo sumergido en las tinieblas, como el hueco de un túnel engullido por nieblas de las oscuridades que lo dejan sin ojos de entrada o de salida, perdido en la negrura tenebrosa de un silencio que asusta y lo confunde todo. Puedo ser, esta noche que no estarás conmigo, un alma derrotada, proclive al desaliento, entregada a la nada que destruye, que empuja y acelera los pasos al abismo de la desilusión. Una carne que yace en soledad, la de un muerto viviente sin latidos, que ha sabido tan solo la verdad de cuanto sospechaba. Puedo ser un payaso absurdo, descolorido,
sin sonrisa en los labios y lágrimas de amargo desconsuelo cayendo por mi rostro descompuesto. Esta noche tan triste, esta noche que no estarás conmigo. Boas tardes. Vou ler dous poemas, un que fala da fala, eu que son da Coruña, máis cascarilleiro que galego. Falo malo galego, entonces tedes que me perdoar. Pero bueno, por eso lle fago un canto á palabra galega. A fol da nosa fala. Lembrade vos estrelas escachadas nas olleiras do fol da escurecida, que sodes criaturas luminosas afeitas a voar no pensamento. Anubrados vocábulos de nós, escorrentadas verbas, erguédevos, as linguas vos reclaman para falar en ceibas do xeito que esqueceron. Vos sodes a mareira na costa verdescente, o son do arume arpado nas copas feiticeiras do doce piñeiral. Vos sodes a peneira do rayo transparente que vende alén dos astros os guardiáns irandeiros dos espallados castros e o valeroso chan, que alonga as súas mans fronte do mar infindo. Vos o orballo calenta garimosamente a chuvia que alimenta as nosas almas, a humildade que abranda, a erranza inestimable dos nosos devanceiros imbricadas na fala que falamos, na fala desta terra, fisterra poderosa, do seu verdor cinguido, fogar de Breogán. Lembrade vos estrelas da nosa lingua grexa, que vos sodes a luz, almo do idioma noso, alumiño que medra con ancestrais acentos desde o fondo da magma que ferve nas entrañas do galego, para ser desalento que vai na nosa voz, que vai na nosa escrita soberana. Oh palabras, palabras da fala nosa, enchidas de verde e molinento acento, sodes quen de ser libres e voar no recendo da nosa identidade. Os vós e generosos, que a vosa voz entenden, mergullanse sen medo nas fontes ateigadas do voso meigo afán, e van a canda vos, as barcias candareiras onde se vos escoita. Somentos ignorantes co corazón ferido, e escuro o pensamento non vos entenden, non. Adoitan ter pechados os ollos do sentido, e ven nos vosos modos verdadeiros, eternos, treboadas de inferno, coriscos censuradas. Non des a esquecemento, palabra generosa, que a enterga fala nosa precisa te ben viva, esperta, se ainda os aires do fondo da oscurecida manteñen-te apocada ou premien insolentes da túa liberdade. Os tempos xa chegados precisan-te xigante, coa túa voz eivada nas néboas impostoras, das néboas impostoras. A ceo aberto, voa. Achégate ao to infinito dos soños máis brillantes, convértete na espuma do mar embravecido, Nos cumes branqueados transfórmate en folerpa, namórate das veigas de verde asolagadas, ascende, vagalume, nas noites de luar, tentando de alcanzar a Vía Láctea. Percorre as corredoiras que entre as tépedas sombras e a carriza dos valos, chegan sempre ata os adros onde chora acampar, e os cruceiros recollen soidades. Abrándate sin medo, e deixa que te abrangue como un vento mareiro a sal da nosa terra, para seres palabra enchida de Galicia, nos nosos labios voz, e dentro do corazón, o fol da nosa fala. Y ahora voy a leer uno más cortito, que se lo dedico a muller galega, que está escrito o 8 de marzo de 2017
o Día da Muller Traballadora. Muller galega, ti fuches molde de erva seca e barro, de canto niño houbo quentado o mel do que medrou a luz e o sal do noso. Ti, a mai, o doce alento sereno, o xunco que amanea nas ideas, o ferro que ha de soster canto ha de chegar, a pedra de amolar os nosos xeitos. Ti a calma, o faro que alumea, a humildade sen vaguas nos silencios, a grandeza nas sombras agochadas. Para ti o meu canto, muller galega, ti as más que alimenta o rego aberto, as que moven o sacho na colleita, as que espallan na eira, as que escollen na horta, as que treman das bestas, as que tecen o liño, as que limpan no río e na fonte enchen sellas, as que amasan o pan, as que quentan o forno e na lareira ventan as ascuas que alimentan o pote do saltar. E as mans de todos, engádeas para ti e a maña teme toda, que eu quero ver o ansio que en ti amodorra. Non te esquezas de ti, muller galega. Ti es Filomena Dato, María Pita, Emilia Pardo Bazán, Rosalía, Concepción Arenal e a Tasoliña. Ti es Amparo Albajar, Sofía Casanova, María Barbeito, Marusia Mayo. Ti es raíña, ti estrela. Non te esquezas de ti, muller galega. Gracias. La pregunta mía es ¿cuántas horas vuelves al día? Pues duermo bastantes, ¿eh? Porque ya sabes que yo, Alfonso, por la noche, yo reglamentariamente me acuesto temprano. Y luego me levanto temprano porque es que yo ya aprovecho las horas estas en las que tú estás trasnochando, por ejemplo. Aquí salen las verdades. Y entonces, claro, ahí está. Si lo sacas de otro lado, simplemente lo sacas de otro lado. Nada más. Yo lo digo ya no solo por las novelas, por el Facebook, por el Instagram, el otro, tal. El YouTube, los vídeos, pero... Vayas donde vayas, está María José allí.
caminando un poema. Graciela Raguñal es una nitidez que emerge de las luces, una constelación, una egregia amalgama amamantada con vientos de la América Latina, distinta, personal, como la Cruz del Sur. Ella es un ser completo que rebosa dulzura. Ha sido modelada por los dedos de un tiempo que quiso arrebatarla de su confort nativo, llevándosela lejos, donde el sol calentaba de otra forma y la vida se hacía más inhóspita. Fueron días de grises soledades, sin encontrar un hombro donde apoyar sus lágrimas. En medio de silencios que se agrandan, tristezas insondables, incertidumbres, miedos, llegaron los pájaros cantores que atronaban, sin empatía alguna, su destierro forzado. Compañeros extraños de su melancolía, compañeros extraños que tan solo serían testigos de su pena. Más lejos de rendirse, arrancó con denuedo la cuerda del ahorcado que pendía cruel y amenazante del techo de su abismo, y se zafó de ella. Con su esfuerzo y trabajo recuperó la calma, y el destino premió su diligencia llevándola hasta un limbo majestuoso y bello, un nuevo continente, en donde parecía que unos dioses, creando poesía con la naturaleza, convertían los días en soberbios poemas, de belleza solemne, de sedosa armonía. África desmelenó su magia incontenida entre los sentimientos de una Graciela nueva y se metió en su alma. Desde entonces transita como una lluvia fresca que acaricia y se queda acompañando por la piel sudorosa de las palabras bellas que siembra la sensible poeta en sus escritos. Pero el destino a veces es implacable y rasga con punzones hirientes de cristales de sal la corteza invisible de nuestras decisiones. Entonces aparecen los caminos que ruedan, con nuevos desafíos que las fuerzas agrandan, y aunque llenos de impulsos que no estaban previstos, los obstáculos dejan resquicios traspasables, y los desvíos de rumbo son buscados, y a veces por sorpresa son oportunidades, lo que Graciela encuentra al paso de sus pasos, y apegos, y alegrías, y hasta amores calientes, desmesurados, vivos, que traspasan el tiempo y permanecen perdidos en el fondo del espejo que se oculta en las sombras sin olvido. Reconoce raíces en los viejos parajes de sus antepasados y es sin duda un regalo que la invita a quedarse. Galicia le devuelve con verdes y humedades saudades emigrantes que recuerda rezumando en suspiros de sus padres. Ahora toca beber en las fuentes de la aldea, conversar en areiras con cizones ancestrales, recorrer corredoiras con musgos centenarios, pararse ante un cruceiro, recorrer las parroquias y bailar en la fiesta de la vida, porque la vida es eso, un baile sin descanso, con un pasito atrás y otro adelante, dando vueltas y giros al son que en su momento la orquesta de la suerte esté tocando. Y Graciela lo sabe, ahora baila desmesuradamente, no consiente que nada la detenga. Ahora sabe que tiene poesía vibrando en sus entrañas y que debe empujarla de su interior al aire para que pueda el viento de los libros llevarla al corazón de los lectores. Ahora sabe que las raíces cuentan, que la sangre detecta la fuerza de la tierra y se siente feliz y disfruta la vida caminando sobre su poesía. Buenos días. Voy a leeros un poema que ha suscitado este maldito virus que nos transportó hasta mayo sin dejarnos disfrutar en plenitud del mes de abril. Se titula Paréntesis. No acabo de enterarme cómo fue, pero el caso es que a golpe de horas muertas
Preguntas sin respuesta, miedos, dudas, espera sin edie tras la puerta cerrada que guarda primavera. Ha pasado ante mí sin darme cuenta el tiempo que esperaba. A golpe de vacíos, una magia sutil de guante blanco me ha robado en silencio el mes de abril. Yo que había soñado azules nuevos, azules luminosos, caminar sobre verdes esponjosos de blancas margaritas, beberme la frescura que respira el campo en primavera. Al final, solo ambiguas realidades recogieron mis huesos soñolientos, prisioneros en sombras de un paréntesis que aún está sin cerrar. La vida se ha varado en una espera sin prisas y aguarda que despierte ese tiempo insospechado que ha quedado sin olas ni mareas que puedan rescatarla. Y mientras nacen normas que renacen de su propia absoluta ambigüedad, nadie sabe ni acierta a adivinar qué pueda deparar el porvenir. ¿Qué habrá de cocinar el guante blanco que pudo robarme impunemente mi añorado, perdido mes de abril? La loca. Dicen que la loca es loca desde que se echó a los campos una mañana de mayo porque quería estar sola. Dicen y dicen. No es cierto, pues la loca solo quiere oler como el campo huele, ser primavera y no invierno. Quiere ser junco del prado, amapola en los trigales, pamplina de manantiales, luna de un cielo estrellado. Le basta con ser mujer, enamorada del viento que se ha llevado el lamento de un lejano amanecer. Ahora le sobran los rayos del sol que su piel calienta para ser la cenicienta de su príncipe soñado. Sueña y canta, canta y sueña, se pasa el día trepando por los sueños al encanto que brilla tras sus quimeras. Es su casa el universo, su familia la esperanza, y le ha robado las alas al infinito del tiempo. Dicen que está loca, y no está la loca tan loca como piensa algún idiota que nunca soñó un amor. A Luz Pozo Garza, recientemente fallecida, como humilde homenaje póstumo. Y luz se fue la luz, donde las arpas suenan, porque estaban abiertas las puertas de lo eterno, del templo del crisol que purifica y el sagrado incensario en donde avienta la palabra de Armiño su perfume. Allí donde el acento de su voz cruzará el serpentín del alambique que transforma pasión en poesía. Adiós luz, adiós poeta eterna. Nos queda tu legado permanente, la luz del resplandor de tu aureola, el fulgor del azul de tus poemas. Luciérnaga luciente, poeta luz, poeta. Porque habrán de habitar entre nosotros las de boca en boca vivos tus escritos. Aquí te quedarás. Aquí retozarás como la brisa retoza entre los pinos y estarás en los verdes que adorabas, queriendo que juguemos contigo a adivinar qué hay detrás de los grises de los cielos. Y siempre te veremos tras las sombras del canto de los libros, de tus libros, cuando estén reposando nuestras manos, dejándonos la esencia de tu esencia. Te vas, mas no te vas, te quedas para siempre, ribadense de pro, lucense universal.
yo un día a la playa al fin me lo volverá, pero yo sé bien que nunca jamás podré ser feliz sin tus alegrías. Te recordaré en mi soledad, en el nido aquel que quedó sin luz, cuando comprendí que ya no eras mía. Seu vestido grena, todo mundo diz que é boa, mas como a vizinha não há. Ela mexe com as cadeiras pra cá, ela mexe com as cadeiras pra lá, ela mexe com o juízo do homem que vai trabalhar. A vizinha quando passa com seu vestido grena, todo mundo diz que é boa, mas como a vizinha não há. Ela mexe com as cadeiras pra cá, ela mexe com as cadeiras pra lá, ela mexe com o juízo do homem que vai trabalhar. Mexe com as cadeiras pra cá, mexe com as cadeiras pra lá, mexe com o juízo do homem que vai trabalhar. Há um bocado de gente na mesma situação, todo mundo... Boas tardes. Estades aquí na feira de Ferrol, que opinades? Estades contentos de estar aquí ou que opinas? Ou como é? Que tal, gustache a feira? A feira ainda non a vi a poder decir como che foi, como cada cual fala da feira se non lle vai en ela. Moi ben. Eu ainda non fun. Un razoamento moi sabio, moitas grazas.